Bueno, vamos a leer la palabra de Dios. 今から御言葉を読んでいきます。No es fácil predicar con traducción. 通訳と一緒に御言葉を伝えるのは少し難しいですが、Y sobre todo cuando uno no tiene la persona ahí como cerca, ¿no? そして何より近くにその通訳者がいないときは難しいですが、Pues físicamente. 実際ですね、いないと難しいですが、Pero bueno, esperamos en esta noche y en esta mañana allá y esta noche acá, 今日、日本では朝ですね、コロンビアでは夜の時間に、que tú puedas entender la palabra. あなたがこの御言葉を理解することができるように、Te voy a pedir el favor あなたにお願いがあります。que se esté concentrado para poder entender. 御言葉が理解できるようにどうぞ集中してください。Y vamos a leer la palabra del Señor en el libro de San Mateo, capítulo 24. 本日はマタイの福音書24章を読んでいきます。Verso 43 y 44. 24章の43節と44節ですね。Pero sabed esto, que si el padre de familia supiese a qué horas el ladrón habría de venir, velaría y no dejaría minar su casa. 43節、このことをわきまえていなさい。家の主人は泥棒が夜のいつ頃にやってくるかを知っていたら目を覚ましてみすみす自分の家に押し入れさせはしないだろう。Por tanto también vosotros estad preparados, porque el Hijo del Hombre vendrá a la hora que no pensáis. 44節、だからあなた方も用意していなさい。人の子は思いがけない時に来るからである。アーメン。Una palabra de oración. これは祈りの御言葉ですね。Señor Jesús, bendito Dios y Padre Celestial, gracias por tu palabra. Me coloco bajo tu unción, bajo tu aprobación y bajo tu temor. Unge los oídos, Señor, de cada persona que va a escuchar esta palabra. Glorifícate. Toma la hermana, Señor, que está traduciendo. Únenos en un mismo espíritu, en un mismo sentir, y que tu nombre sea glorificado, y que quienes escuchan esta palabra sean edificados. En el nombre de Jesús. Amén, amén. Vamos a hablar un poco sobre la venida del Señor. 今からイエス様の再臨について話したいと思います。Te quiero hacer una pregunta, la he hecho a muchos en estos días. この質問は多くたくさんしていますが、あなたに質問があります。Si en vez de esta pandemia このパンデミックを通して hubiese venido el Señor, このパンデミックで神様が来ていたら、¿estás preparado? あなたは準備できていたと思いますか？ Por eso quiero que me regale un poco de su tiempo. から少しあなたの時間を頂戴して、y también de su atención. あなたの集中をもらって、nunca antes 前、yo había pensado tanto en la venida del Señor como ahora. 前にイエス様の再臨を今ほど考えていたことはありません。Y por eso siento en mi corazón hablar esta noche だから今日はこの話をしたいと思います。de la venida del Señor. イエス様の再臨について話します。Esta pequeña parábola del ladrón nocturno この夜の泥棒の話ですが、que explicó Jesús イエス様が説明していて、era conocida por el apóstol Pablo y por los creyentes パブロそして信者たちによって知られていました。que se convirtieron gracias a su predicación. 彼の御言葉によって身を改めた人たちによって知られていました。Casi 20 años antes de que el evangelista Mateo la recopilara. マタイが、宣教師マタイが話す20年よりも前に話されていました。Como también en el testimonio en Tesalonicenses テサロニケの証と同じように que nos está diciendo こう言っています。Porque vosotros sabéis perfectamente que el día del Señor vendrá
イエス、あなたたちが知っているようにイエス様の再臨は来ます。así como ladrón en la noche. 夜の泥棒のように。Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, verso 2. 第一テサロニケの5章2節ですね。Y tan segunda de Pedro, el capítulo 3, el verso 10. 第2ペテロ3章10節にも書いてあります。El cual dice, el día del Señor vendrá como ladrón en la noche. ここにも、イエス様の再臨は夜の泥棒のように来ると書いてあります。En el cual los cielos pasarán con gran estruendo. 天は激しい音を立てながら消え失せ。Y los elementos ardiendo serán deshechos. 自然界の小要素は熱に溶け尽くし、Y la tierra también. 地とそこで作り出されたものは Y habrá un gran estruendo. 暴かれてしまいます。Los cielos pasarán con gran estruendo. このようにすべてのものは滅び去るのですから、 Y los elementos ardiendo serán deshechos. あなた方は聖なる信心深い生活を送らなければなりません。 Y la tierra y las obras que en ella hay. そして自然界の小要素は燃え尽き、 serán quemadas, 溶け去ることでしょう。 puesto que todas estas cosas han de ser deshechas. しかし私たちは義の宿る新しい天と新しい地と ¿Cómo no debéis vosotros andar 神の約束に従って待ち望んでいる en の。 santa y piadosa manera de vivir? ここであなた方は聖なる信心深い生活を送らなければなりません。 Esta parábola parece un poco この話は少々、 desconcertante. 難しいですが、 Se habla de un acontecimiento trágico y desastroso. 少し残酷な話でもあります。 Se compara con un robo nocturno, ここにたくさんの例が書いてあるように、 el cual se viola una privacidad privada. イエス様の御言葉が書いてあります。 ¿Qué tiene que ver su venida con un ladrón? イエス様の再臨と夜の泥棒はどういう関係があるの ¿Cómo か。 es posible comparar una actividad delictiva こういう例えと何が関係しているのか。 con la venida gloriosa de Cristo? イエス様の再臨と何が関係しているのでしょう。 ¿Acaso no se habla siempre como un día de gran gozo y alegría para los seguidores de Él? イエス様を信じる者に対しては喜びにあふれた日ではなかったのでしょうか。 ¿No lo vemos como la culminación de todo el sufrimiento, del dolor y las lágrimas? 私たちが重ねた努力のゴールではないんでしょうか。 Así será, そうなります。 pero solo para los que permanecen fieles y vigilantes. でもそれは忠実にイエス様を信じた者の方たちのためだけです。 Y que realmente lo están esperando a Él. そして心から彼を待ち望んでいる人たちのために、 Los hijos de luz deben estar preparados 光の子たちは準備していなければいけません。 para que no sean sorprendidos. その日が突然やってこないように。 La imagen del robo pretende hablarles この盗みの例えば、 de la catástrofe eminente que se avecina. この潜んでいる危険についてですね。 La parábola pretende despertar las conciencias 私たちに目覚めさせてほしい。そしてまた信じてほしい。 Se trata de una situación de crisis, de emergencia, これは緊急の状態を表しています。 porque la ruina para los que no creen y los que no obedecen llegará. そしてこの困難は信じていない人たちに来るからです。 El reino de Dios está cerca, イエス様の御国は近いです。 pero la gente sigue viviendo de cualquier manera, でも人々はどうでもいいように生きています。 como si nada fuese a pasar, 何も起こるはずがないかのように生きています。 como en los tiempos de Noé, que comían, bebían, se casaban, ノアの時代のように、お酒を飲んで、違う結婚をして、 hasta que llegó el diluvio. そしてその嵐がやってきた日ですね。 El Señor quiere zarandearnos para despertarnos del confort. イエス様は私たちにこの日々の日常から抜け出してほしいと願っています。
para que abramos nuestros ojos espirituales, 私たちが霊的な目を開けてほしいと願っています。pues esto será un acontecimiento terrible para el mundo. そしてこれは世界にとってとても大きな衝撃となるからです。Lo que el Señor quiere resaltar en esta escritura イエス様がこの御言葉で言いたいことは、es la idea de estar en vigilancia いつも警戒態勢にいろということ y で de permanecer en fidelidad イエス様に忠実な心にいるというこ mientras と。 vivamos en este mundo. この世の中に生きている限り、 Realmente no se sabe cuándo nos van a robar, ここにも書いてあるように、いつ盗人が来るかわかりません。 ni el día ni la hora. 時間も日付もわかりません。 Uno no está preparado para que lo roben. 盗みに来るためにいつも準備している人たちはいません。 Hace muchos años, 何年も前に、 aquí en la ciudad de Medellín, yo salí a dejar a mi hija a una clase de música. 私の娘をここメデジンで音楽教室に連れて行ったところがあります。 Y todo me imaginé ese día, たくさんのことが起こることを想像しましたが、 pero cuando estaba dentro del automóvil, しかし車の中にいるときに、 llegó una pareja ある夫婦が近寄ってきて、 con un arma y me la colocaron en mi cabeza. 銃を持って私の頭に突き刺してきました。 Y me quitaron el carro. そして車を奪い取られました。 Yo no estaba preparado para ello. 私はそれに対して何も準備していなかったの Me で、 tomó de sorpresa. とても衝撃を与えられました。 Dios guardó mi vida, イエス様は私の人生を守りました。 pero esto me impresionó muchísimo. しかし私にとってはすごいびっくりした出来事で Duré した。 unos días muy impactadas. 何日もその衝撃が抜けることはありませんでした。 Por eso dice la palabra de Dios que el padre de familia fue sorprendido. イエス様の御言葉に書いてあるように、家族の、大黒柱はびっくりさせられたと。 Pues también encontramos que los contemporáneos de Noé ノアの時代でも、 nunca habían visto llover, 雨が降ることはなかったんです。 menos iban a esperar un diluvio. 嵐が来ることなんてもっと考えられ O ない。 que los sodomitas その住民たちが nunca llegaron a imaginarse 想像もつかないことが que 起きまし llegaría た。 a caer fuego y azufre del cielo. 天から炎が降りてくるなんて考えもしなかったんです。 Pues ellos estaban viviendo una vida tan desordenada 彼らの人生はすごいごちゃごちゃしていて、 como está viviendo nuestro mundo. 今世の中が起きている現象と同じことが起きていました。 Por eso es que la iglesia del Señor だからイエス様の教会は、 necesitamos entender que esto que está pasando この今起きている現象は、 es un propósito de Dios. イエス様の目的であると。 Entiendo que personalmente que esta pandemia tiene dos propósitos. このパンデミックは私的に2つの目的があると思ってい Un ます。 despertar espiritual de la iglesia. 教会全体の目覚めを求めているのと、 Un volver a tener esa pasión por la presencia de Dios. イエス様に対する情熱をもう一回味わってほしいと。 El Señor quiere sacudirnos. イエス様は私たちを揺すぶりたいんです。 Quiere que salgamos de ese sueño, 私たちが見ている夢から抜け出してほしいんです。 de esa tranquilidad. その落ち着きから、Algunos cristianos あるクリスチャンたちは、 están muy satisfechos aquí en la tierra. この世の中にとても満足している人たちが、 Están arropados entre las sábanas del confort 満足してもう何も動きたくない人がいます。 y de las cosas que les proporciona el mundo. そして世の中から与えられていることに満足している人がいます。 Yo quiero invitarle en esta noche 今日私が言いたいのは、 que podamos entender lo que Dios quiere de nosotros. イエス様が私たちに何を求めているのか理 San 解して Lucas ほ el しい。 capítulo 21, verso 34 al 36. 21章の34節。 Y dice, mirad por vosotros que vuestros corazones no se carguen de glotonería, de la embriaguez y de los afanes de esta vida.
y venga de repente sobre vosotros aquel día, 洪水や深酒や生活の煩いで心が鈍くならないように注意しなさい。さもないとその日が不意に罠のようにあなた方を襲うことになる。porque como un lazo vendrá sobre todos los que habitan sobre la faz de toda la tierra. その日は地の表にあらゆるところに住む人々に全てに襲いかかるからである。Y mira lo que nos está diciendo. ここに書いてあるのは、 Velad pues orando en todo tiempo. しかしあなた方は起ころうとしていることすべてから逃れて、 Que seáis tenidos por dignos de escapar de todas estas cosas 人の子の前に立つことができるようにいつも目を覚まして祈りなさい。 y de estar en pie delante del Hijo del Hombre. ここに書いてあるように、人の子の前に立って目を覚ましてお祈りしていなさいと書いてある。 Una de las cosas hoy en día en muchos cristianos 多くのクリスチャンに今起きていることは、 es la mediocridad. 怠けているということですね。 Y encontramos algunos predicadores modernos そして中には、説教者の中には、 que lamentablemente están dando sermones muy sofisticados 出している御言葉があまり、いいものではない。 y pareciera que sus sermones están destinados a adormecer a la gente antes que despertarla. 彼らの御言葉は人を目を覚ませるっていうよりはもっと眠らせる現象を起こさせている場合があります。 Y encontramos personas muy complacientes y relajadas そしてそれに対してリラックスして満足している人たちがいます。 El otro día un predicador en Estados Unidos アメリカである説教者がいました。 que le estaba predicando a miles de personas. 何千人もの人たちに御言葉を伝えていました。 Cristo no va a venir hasta que cada uno no tenga un carro y una casa nueva. キリストはみんなが家と車を持つまで来ることはないでしょうという御言葉を伝えています。 ¡Qué error tan grave! それはすごい大きな間違いです。 Porque eso no es lo que dice Dios. それはイエス様が言っていることではありません。 Yo quiero invitarles, hermanos, en esta noche 今日私が言いたいのは、 a que seamos conscientes みんなが意識を持ってほしいです。 que estamos de paso por este mundo. ここの地球に生きている間は通過点なんです。 La última vez que estuvimos en Europa, en la convención en España y visitando a los hermanos en Italia, 最後、スペインの全国大会としてイタリアに行ったとき、 había muchas personas con el pasaporte europeo. たくさんの人たちがヨーロッパのパスポートを持っていました。 Ah, ellos sacaban pecho, tengo pasaporte europeo, みんな自慢げに私はヨーロッパのパスポートを持っていると tengo 思います。 nacionalidad europea, 私はヨーロッパ人だって言ってました。 así que puedo entrar a cualquier parte del mundo. だから世界中どこにでも入れる。 Pero ¿cuántas de esas personas murieron? でもそこの中の人たちはどれぐらいの人が No 死 se にました。 pudieron llevar los carros, las casas, no se pudieron llevar la ropa. 彼らが持っている車も家も洋服も何も持っていくことはできませんでした。 Ni siquiera les pudieron hacer un entierro digno. 彼らの値する、葬式をしてもらうことができませんでした。 Porque estaban tan contagiados すごくコロナで感染していて、 que los tuvieron que sacar de los hospitales de una vez al cementerio. 病院から直接もうお墓に埋められてしまうということが起きているからです。 Tanto orgullo de la gente, tanta prepotencia. 彼らはすごい自信に溢れていたにもかかわらず、 Lamentablemente estamos viviendo en un mundo que no necesita a Dios. 残念ながら今の世の中はイエス様を必要としていません。 Ah, ellos necesitan a Dios para que les dé comida, para que les dé plata, para que les dé salud. 彼らはイエス様をお金とか食事とか健康をもらうためだけに求めているんです。 Pero no quieren a Dios para adorarlo, para obedecerle. でもイエス様を賛美するために彼の言うことを聞くためには求めていないんです。 Pero esta noche yo quiero hablar a la iglesia. 私が今日教会に言いたいのは、 Porque si la iglesia se prepara de verdad como tiene que ser para la venida de Cristo, イエス様の再臨に対する準備をきちんとしているなら、 esa iglesia se va a encargar de ayudar a muchas personas para que conozcan a Cristo. その人たちは同時に多くの人がイエス様を知るために動くはずです。
No podemos impactar a otros mientras nosotros no estamos impactados. 私たちが衝撃を与えられていないと、他の人に衝撃を与えることはできません。Encontramos cristianos que han perdido la capacidad de discernir los tiempos. 今のクリスチャンたちは今がどういう時期にあるのか判断できなくなっています。Había algunas profecías que ya venían cumpliéndose hace rato. 前から多くの予言が、もうなされていましたが、Una de ellas es que en los últimos tiempos la maldad se multiplicará. その中の一つは、この世の中の最後の時期は悪が多 Que く por 発 causa 生 de す la る。 maldad el amor de muchos se enfriará. その悪に対して愛は多くなくなってしまうと。También nos estaba hablando que como en los tiempos de Sodoma y Gomorra, そのソドムとゴモラの話じゃないですが、 así será la venida del Hijo del Hombre. そういう時期のようにイエス様は来ると言っています。 Iglesia, estamos viviendo un tiempo de Sodoma y Gomorra. 今はそういう時期を生きているんです。 Pero lo más triste es que antes de que pasara esta pandemia, でも一番悲しいことは、 muchos hermanos 多くの人たちが no se les veía preocupados por la venida del Señor. イエス様の再臨に対して何も心配していないことです。 Pero ahora esto que vino a nivel mundial, でも今この世界的に起きていることが、 sí tiene que darnos un despertar profundo y espiritual 私たちに霊的な目覚めを起こさなければいけません。 de que el Señor va a venir. イエス様は来るんです。 Que por eso tenemos que vivir justamente y santamente. だから私たちは清く忠実に生きていなければいけないのです。 Por eso es que este breve relato del ladrón ですからこの盗人の話は、 que actúa de noche 夜に行動すると書いてあるんですが、 fue dirigida originalmente por el Señor a la muchedumbre イエス様が多くの人に伝えたいことの一つです。 que no aceptaban sus palabras. 彼の御言葉を信じない人たちに、 Y que muchos de ellos no querían creer en el maestro. 多くの人たちが彼を信じたくなかったときに、 El Señor les hablaba para que ellos entendieran. イエス様は彼らが理解するように話していました。 Pero muchos no entendían. しかし多くの人が理解しませんでした。 Pero nosotros, la iglesia en este tiempo, しかし私たち教会は今の時期、 debemos adoptar una actitud de vigilancia fundamental 本当に注意深い行動が必要になってきます。 en la fe y en la convicción de lo que es el reino de Dios. この信仰に対する考え方を改めなければいけません。 Esta parábola nos está enseñando この話で教えてくれるのは、 cómo conseguir que el cristiano se despierte, どのようにクリスチャンは目覚めることができるのか、 que pueda adoptar una actitud de vigilancia. どのように警戒態勢を作れるのか。 Tal vez tú estás con muchas ocupaciones. あなたは今多くのことに悩んでいると思います。 Bueno, antes de esta pandemia, このパンデミックの前でも、 llevábamos una vida muy a la carrera y muy acelerada. すごい忙しくて勢いのある人生を送っていたかと No 思います。 teníamos tiempo para pensar en la venida del Señor. イエス様の再臨について考えることができなかったかもしれない。 Lamentablemente, muchos cristianos 残念ながら多くのクリスチャンは、 estaban en ese adormecimiento espiritual, その霊的な眠りについていたんです。 ocupados trabajando, 多くのことに忙しく、 adquiriendo muchas cosas materiales. 物理的なものを多く求め、 Poco tiempo para orar, poco tiempo para ayunar, poco tiempo para asistir a los cultos como tiene que ser. 祈り、断食、そして礼拝に対する時間を割いている人たちが多くいました。 Pero con este confinamiento, しかし、この状況に対して、 Dios ha hecho que estemos encerrados en casa. イエス様は私たちに家で自粛する期間を与えてくれました。 Y yo te pregunto, ¿qué estás haciendo en casa? 私が聞きたいのは、家で何をしていますか？ ¿Todo el día conectado en las redes sociales? 一日中 SNS につながっていますか？
Ay, hermana, pero yo estoy escuchando cultos, mensajes, alabanzas. いや、私はイエス様の御言葉を聞いて賛美をたくさん SNS で見ているんですという人 Y がい sí, ます。hay que escuchar mensajes, そうですね。御言葉を聞く必要が確かにありますが、 hay que escuchar alabanzas. 賛美も聞く必要がありますが、 Necesitamos sacar tiempo para encerrarnos con Dios, 私たちはイエス様と二人きりになる時間を作る必要があるんです。 a revisar en qué cosas estamos fallando, 私たちが何を欠けているのか、何が必要なの que か nos を見極 están める時 robando 間。 la presencia de Dios en nuestras vidas. イエス様の臨在が私たちから失われているという自覚を持つ必要があります。 Tal vez muchos cristianos ahí en Japón この日本には多くのクリスチャンがいると思いますが、 estaban viviendo una vida espiritual mediocre, この霊的な人生でも中途半端に生きていたと思います。 porque claro, como todo lo tenían o lo tienen, 私たちは多くのものを物理的に持っているので、 pues como poca dependencia de Dios. イエス様を必要としていない人がいます。 Y déjeme decirle que Dios nos está estrechando el camino. イエス様は私たちの道を本日狭めているんです。 Y Dios nos va a sacar de esta pandemia. そしてイエス様はこのパンデミックから私たちを抜け出させてくれます。 Y de pronto vamos a tener como un respiro. そして少し休憩、休みがあるかと思います。 Pero ahí es donde tenemos que prepararnos. しかし私たちはそこで準備しなければいけません。 Porque el cumplimiento de la palabra se va a acelerar. イエス様の御言葉の予言はどんどん勢いを持っていくからです。 Esta pandemia tiene el mundo arrodillado. このパンデミックは全世界がイエス様にひれ伏すことを、 Tiene el mundo asustado. 全世界が衝撃に満ち溢れていて、 Y la gente que no conoce a Dios イエス様を知らない人々が le echan la culpa a la China. 中国のせいにしているんです。 Pero no entienden que es que este es el cumplimiento de la palabra de Dios. しかしこれは中国ではなく、イエス様の御言葉、予言なんです。 Que dice que en los últimos tiempos イエス様の御言葉にあるように最後の habrán terremotos, habrán pestes, habrá hambre. 地震やパンデミックやそして飢えがあることが記されています。 No te confíes mucho que porque estás en Japón, en el país de la abundancia, 日本にいるからって満足してはいけません。 Dios también va a tocar todas las naciones. イエス様は全世界を震撼させるんです。 Cada vez que yo tenía la oportunidad de ir a Estados Unidos, 私がアメリカに行く機会があったときに、 me impresionaba mucho cómo botaban la comida. 食べ物を多く捨てていることに衝撃を受けました。 Que no podía pasar de cierta hora de preparada porque enfermaba a la gente y la botaban. 作った時間からある一定の時間を超えると人々に病を与える危険性があることから捨てられてい Pero ました。 algunas veces predicando, しかし、御言葉を伝えているとき、 Dios me ponía a decirle a la iglesia, 神様は私たちに教会にこう言うと言 cuidado われます。 hermanos, 注意しろと。 con ese desperdicio de comida. その食の無駄、気をつけ Porque ろ el と。 mismo Jesús cuando alimentó las multitudes, dijo que guardaran lo que quedó. イエス様も、多くの、食料を民に与えたときにその食料をちゃんと守れと言いました。 Y muchos estaban tranquilos. そして彼らはすごい落ち着いていましたが、 Estamos viviendo en una potencia mundial. 今とても大変な時期に世界はいるんです。 Vivimos holgadamente y tranquilamente. 今落ち着いていると思いますが、 Pero en este momento, しかし今、 esta potencia mundial このパンデミックは va a pique. ピークに陥ることになります。 Ya va para 30 millones de personas sin empleo. 多くの人たちが職を失っています。 Mi hijo trabaja en una empresa allá en Estados Unidos 私の息子もアメリカで、働いていますが、 y despacharon 180 empleados. そこでも多くの人が職を失っています。もう職はないと言われてしまいました。 A mi hijo le dijeron, si quieres, quédate, 私の息子は良ければ残ってもいいと言われましたが、 pero te vamos a bajar mucho el sueldo 給料はすごいカットするよと言われま porque す。 no hay dinero. お金がないからです。 Yo nunca había visto en Estados Unidos la gente haciendo fila para que les regalen un mercado. アメリカで人々が、ご飯を得るために並んでいることを見たことはありませんでした。 Hermanos, entendamos que Dios está quitando el orgullo de la humanidad. イエス様は私たちの傲慢な心を奪っているのです。 Dios está tocando las potencias mundiales.
イエス様はこういう機会を利用しているんです。Pero aquí es donde la iglesia tenemos que levantarnos con ese conocimiento de lo que Dios dice ですから私たちはイエス様の御言葉をちゃんと理解して立ち上がる必要があります。y prepararnos para su venida. そしてイエス様の再臨に向けて準備する必要があります。Cuando la gente tiene muchas cosas materiales, 人々が物理的なものを多く持っているとき、se apegan mucho a las cosas de la tierra. それに対してすごい執着心を持ちます。Pero mire lo que el Señor nos dice. でもイエス様はこうおっしゃ Mirad ってい por ます。 vosotros que vuestros corazones no se carguen de glotonería, embriaguez y de los afanes de esta vida. 世の中に対して執着心を持つなとイエス様はおっしゃっています。La avaricia se ha metido en muchos cristianos 傲慢な心は多くのクリスチャンの心を占領しています。 porque los he visto. 私がそれを実際に見ていま Todo す。 es dinero, todo es trabajo. すべては金で、すべては仕事 El que で、 tiene quiere tener más. もっと欲しい人はもっともらえて、 Pero nos olvidamos lo que dice la palabra. しかしイエス様の御言葉を忘れているんです。 El Señor dijo, gran ganancia es la piedad, イエス様の御言葉にはこう書いてあります。 acompañada de contentamiento. イエス様の御言葉をちゃんと理解する必要があると。 Porque nada hemos traído a este mundo y sin duda nada nos llevaremos. 私たちが世の中で得たものは何も再臨の時に持っていくこ Así que とは teniendo ないんです。 sustento y abrigo, だから私たちが世の中で持っているものは、 estemos contentos con esto. これに満足しています。 Porque la raíz de todos los males es el amor al dinero. でも、多くの悪いことは金に対する愛です。 Hubo un hombre en la Biblia que hizo una oración muy especial. 聖書の中に特別な祈りを捧げた男がいます。 Y hay muchos cristianos que no la quieren hacer. そして多くのクリスチャンはそれをしたくないと思って Parece い que le ます。 huyen a esa oración. それに対して逃げている人がいます。 ¿Y sabes cuál es? それがどれかというと、 Señor, no me des riqueza, 私に、金を与えないでくださいと。 pero tampoco pobreza. でも、お金がないことも困ります。 Manténme del pan necesario. 私が必要な分を与えてください。 No dice del pan que quiero, sino del que necesito. 自分が必要なものではなく、欲しいものではなく必要なものな Porque の。 una cosa es lo que quiero, 私たちが欲しいものと otra cosa es lo que necesito. 必要なものはまた違うからです。 Iglesia de Dios, ¿cómo estamos viviendo nuestra vida cristiana? 今私たちはどういうクリスチャン人生を歩んでいますか？ Algunos cristianos han caído en la religiosidad, 多くの人たちはとても宗教的になっているかもしれませ han ん。 perdido el gozo del Señor. イエス様に対する喜びを失っているかもしれません。 No mires la iglesia como un club social de entretenimiento. イエス様の教会を一種の娯楽として見ないでください。 La iglesia no es un lugar de entretenimiento. 教会は娯楽の場所ではありません。 La iglesia es el lugar 教会というのは、 donde Dios nos lleva para santificarnos, para purificarnos, para adorarlo, para ser más santos. イエス様が私たちに彼を賛美するためにもっと清くなるために与えられている場所です。 Recuerda lo que dice la Biblia. 聖書に書いていることを忘れないで Sin ください。 santidad nadie verá al Señor. 清さがなければ誰もイエス様を見ることはありません。 En todo tiempo sean blancos tus vestidos. あなたの着るものがいつも白くあっ Y てほしい nunca falte ungüento sobre tu cabeza. あなたの脳にいつもイエス様がいてほしいと。 Yo invito a la iglesia de Japón en el nombre de Jesús 今日私が日本の教会に言いたいのは、 a que revisen cómo están delante de Dios. あなたがイエス様の前にどう映っているか確認してください。 Cristianos que han caído en amargura, resentimientos, envidias, enojos. クリスチャンなのに怒りやそういう悪いことに包まれている人たち。 Dicen que tienen el Espíritu Santo, イエス様の聖霊を持っていると言うんですが、 pero lo que demuestra que uno tiene el Espíritu Santo でも私たちが本当に聖霊を持っているかどうかは、 no es porque a toda hora esté hablando en lenguas. いつも威厳を話していることではなく、 Claro, hay que hablar en lenguas, 確かに威厳では話す必要があり pero ます。 lo que demuestra que uno tiene el Espíritu Santo でも私たちが聖霊を持っていると示してくれるのは、 es el fruto del Espíritu. イエス様の実りで Y す。 si ese fruto no está en nosotros, その果実が私たちにないとき、イ el día que el Señor venga, エス様が来たとき、 aquí nos vamos a quedar.
この世の中に残ってしまいます。Yo les quiero motivar esta noche 私が今日伝えたいこと a は、 estar alerta, 警戒してください。 a estar preparados. 準備していてください。 ¿Qué cosas esta noche te impiden para irte con el Señor? 今日あなたがイエス様と一緒に行くために邪魔しているものは何ですか？ Dice que vuestros corazones no se carguen de glotonería y de los afanes de esta vida. あなたの心がこの世の中のことでいっぱいにならないように、 Ojalá que esta pandemia nos sirva. このパンデミックが私たちに有効活用できるように、 De este confinamiento tenemos que salir mejores cristianos, この機会を通してより良いクリスチャンになる必要があります。 mejores servidores. 今よりももっといい人に。 Yo siento que Dios nos va a enviar un avivamiento en el mundo de muchas almas. イエス様は私たちに多くの人を与えてくれると確信しています。 Porque su venida está cerca. なぜならイエス様の再臨は近いからです。 Pero qué tan preparados estamos espiritualmente para recibir este avivamiento. でも私たちは霊的にどのように準備していますか？ ¿Cuánto tiempo estamos orando para la llenura de la presencia de Dios en nuestras vidas? イエス様の臨在が私たちの人生を満たすためにどのぐらいお祈りしていますか？ ¿Estás esperando al Señor? イエス様を待っていますか？ ¿Crees tú que Él va a venir? 彼は来ると信じていますか？ La Biblia dice que en los últimos tiempos 聖書には最後の日々には、 se levantarán algunos ある人々が立ち上がると書いてあります。 que dirán, ¿y qué es del día de su advenimiento? いや、そんな日はないと。 Yo he encontrado gente que dice, yo llevo años escuchando que el Señor va a venir y no viene. 私が知っている人で、イエス様は何年も前から来ると言っていますが、来ないじゃないかという人がいる。 Pero nosotros no podemos tener la venida del Señor por tardanza, でも私たちはそれを思ってはいけないんです。 sino que Él es paciente イエス様は待ってくれているんです。 y nos está dando una oportunidad para consagrarnos más. 私たちが変わるチャンスを与えてくれているんです。 Hermanos, yo les invito a andar en el Espíritu, a vivir en el Espíritu. 私が言いたいのは霊的に歩んでそう生きてください。 Pero para poder tener estas cosas, de andar, de vivir en el Espíritu, イエス様の道で霊的に生きるためには、 necesitamos orar en el Espíritu. 霊によって祈る必要があります。 Cuando tú oras en el Espíritu, 霊によって祈るときは、 vives en el Espíritu. そしてそれで生きているときは、 Yo no entiendo cuando una persona dice que ora en el Espíritu, 私は霊的に祈っているという人が、 pero lleva una vida desordenada. すごいごちゃごちゃな人生を送っているということは理解できません。 Si algo hace en nuestras vidas prepararnos para la venida de Él, es una conexión de oración en el Espíritu. 私たちがイエス様の再臨に向けて準備できるのは、イエス様と祈りを通してつながることです。 ¿Quiere que le diga algo? 私が今日言いたいのは、 Yo todos estos días he venido sintiendo un gozo por la venida del Señor. 私は最近イエス様の再臨に対してとても大きな喜 Yo びを quiero 感じています。 encontrarme con Él, 私は彼に会いたいです。 pero yo no puedo pretender estar en la eternidad con Él si no estoy aquí con Él. でも私が世の中、ここで神様とつながっていないなら、再臨でもつながることはできません。 Preparémonos para su venida. 彼の再臨のために準備しましょう。 Llenémonos más y más y más de Él. 彼によってもっと満たされましょう。 Démosle lugar a Dios para que nos libere y nos quite aquellas cosas que nos impiden andar en santidad. 私たちが霊的に生きるために邪魔しているものを取り去ってくださいと願いましょう。 Antes de esta situación que estamos viviendo, この状況になる前に、 yo a veces tenía muchas tristezas 私は多くの悲しみを抱えていることがありました。 de ver lo que estaba pasando en muchas vidas de cristianos, クリスチャンの方々の人生に起きていることを見て de 悲しんでいます。 ver algunas cristianas que estaban cambiando su manera de vestir. 服装とか変わってしまっている姉妹を見るときも悲しかったです。 Y hasta se atrevían a decir, es que Dios no mira lo que, Dios no mira por fuera, Dios mira por dentro. その人たちは、イエス様は、外面ではなく内面を見ているんだと言い張る人も Y いま aún す。 las veía sirviendo y en las iglesias ministrando, pero en condiciones de sus ropas, no de santidad.
服装が適していないにもかかわらず、イエス様に同じように仕えている人がいました。Hermana querida, yo quiero que tú entiendas que somos por fuera lo que somos por dentro. 私があなたに理解してほしいのは、私たちの内面がその外側を表すんです。Necesitamos santidad por dentro y por fuera. 私たちは清さが内面でも外でも必要なんです。Hay cantidad de iglesias hoy en día que dicen, usted puede vivir como quiera. Dios va a salvar ese alma. Su cuerpo nada tiene que ver. 多くの教会では、あなたは好きなことをしていいんだよ。イエス様は内面を見るから、見た目を見ないからという教会があります。Pero qué mentira tan grande. でもそれは大きな嘘です。La Biblia nos está hablando de la santidad. 聖書には清さについて書いてあります。El año pasado yo fui a unos lugares. 去年私が行った場所で、Y yo regresaba de esos viajes llorando. その旅から帰ってくるとき、私はよく泣いていました。 Preocupada por la vida espiritual de mujeres. 多くの女性の霊的な人生に心配して泣いていました。Que le estaban dando rienda suelta a la carne. 肉によって生きている人が多くいたからです。Y yo decía, Señor, ¿esto es normal? 私はイエス様に、主よ、これは普通なんでしょうかと聞いていました。 ¿Cómo fácilmente se pierde el temor de Dios? どうしたらこんなにあなたへの恐れがなくなるんでしょうかと。 Y cuando a veces escuchaban mensajes que se hablaba con ese celo de la santidad. そしてその清さについて御言葉で話されるとき、 Había personas que no les gustaba. その御言葉を嫌う人、嫌になる人もいました。 Hasta escuchaba que decían, no, no invitemos a tal persona porque eso es pura santidad, pura oración y puro ayuno. いや、あの牧師はその清さとか断食とかの話しかしないから、招待するのはやめようという人もいました。 No, preferimos predicadores con más teología, con más psicología, con más conocimiento. もっと、歴史について教えてくれる説教者がいいとか、そういう人がいました。 Y no es que el conocimiento sea malo. その知識というのは悪いことではありませんが、 Pero la Biblia sí dice que el mucho conocimiento envanece. しかし聖書には多く知識を蓄えていても良くないと書いてあります。 Y el hombre más sabio del mundo dijo, el fin de todo discurso es, 世の中で一番賢かった男は、 teme a Dios y apártate del mal. あなたはイエス様についていけ、そして悪から離れろと言っていました。 Pero ahora que estamos viviendo esto tan terrible y tan impresionante, しかしこの今生きている悲惨な状況は、 tal vez la teología está quieta. 哲学は少し立ち止まっているかと思います。 Tal vez la vanidad y el orgullo y la mundanalidad de muchos 多くの傲慢な人たちは está en un rincón. 少し片隅に寄っているかと思います。 Porque tenemos que convencernos que Dios está permitiendo esto para limpiar su iglesia. なぜならイエス様は教会をきれいにするためにこの状況を起こさせていると理解す Y る el 必要があ Señor り está ます。 zarandeando su iglesia. イエス様は教会を揺さぶっているんです。 El Señor está trasvasando la iglesia. イエス様は教会に目覚めてほしいと思っているんです。 Porque Él va a venir por una iglesia santa, limpia, sin mancha y sin contaminación. イエス様は彼の教会、清く生きている教会を迎えに来るからです。 Ese fue el mensaje que Dios me dijo que les diera. これが私がイエス様によって与えられた御言葉です。 Yo quiero irme con el Señor. 私はイエス様と共に生きたいです。 Si tú te quieres ir con Él, もしあなたが彼と生きたいなら、 tienes que apartarte del mal. 悪から離れる必要があります。 Tienes que dejar la vanidad, el orgullo, la mundanalidad. 傲慢や世の中に持っている執着を捨てなければいけません。 En Nueva York, que se ven los almacenes de la ropa más costosa. 高いお店、洋服のブランドがありますが、 Grandes artistas y actores llegaban a comprar a Manhattan. そのマンハッタンにすごい有名な女優や俳優が買い物に来ています。 No les importaba pagar miles y miles de dólares por vanidades. 自分の欲のために何千万円も何百万円も使えることを惜しまなかったんです。 Pero ahora están en un sepulcro. しかし今は墓の中にいる。 La vida del hombre es como la flor del campo.
に人の命は花のようです。que hoy es y mañana deja de ser. 今日咲いていますが、次の日には枯れている場合があります。Yo te invito, mi hermano, mi hermana, 今日私が兄弟姉妹に言いたいことは、aléjate del mundo. 世の中から離れてください。Cuando vuelvas a salir a la calle, もう一度外に出るときは、demuestra que ya eres un hijo de Dios santo de un todo. 私の人生はもうイエス様の道によって清く生きると、そう示してください。Que se acabe la hipocresía. 嘘はやめてください。Que se acabe en medio de nosotros ese doble cristianismo. 私たちの中にある二重クリスチャンという人生 La を Biblia dice, el que tiene esta esperanza en Él se purifica. イエス様の御言葉には希望がある人は助かります。 Así como Él es limpio. イエス様が清いように、 ¿Cuántas mujeres 多くの女性は、 dicen, yo no soy capaz de dejar esta ropa por seguir す el ごくの大好き cristianismo? な服をやめることはできないという人がいます。 Es que yo no puedo dejar las joyas, la pintura, yo no puedo. 私は宝石やジュエリーやそういうものはやっぱりやめられないという人がいます。 Y personas queriendo vivir un cristianismo a su manera. 自分の好きなようにクリスチャン人生を生きたい人たち。 No ellos acomodándose al evangelio, sino que el evangelio se acomode a ellos. クリスチャンがイエス様の御言葉に従うのではなく、イエス様の Y 御 así 言葉 no が自分たち es. に、 Así でも no そう es. ではありません。 La Biblia dice que el mundo y sus deseos pasan, イエス様の御言葉には世の中のものは全部過ぎ去ると書いてあります。 pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. しかしイエス様に仕える人たちは永遠に生き続けると書いてあります。 ¿Sabes qué siento a veces en mi corazón? 私の心でたまに思うことがあります。 Que lo de esta pandemia se terminará このパンデミックが終わって、 cuando la iglesia nos unamos todos a santificarnos más, a limpiarnos, a hacer compromisos con Dios después de que salgamos de la pandemia. このパンデミックが終わった時は、イエス様が、私たち教会がちゃんと清くイエス様の道に生きようと決心した時だと思います。 Apartarnos de todas aquellas cosas que no le agradan a Dios. イエス様が望んでいないものから距離を置く。 Y como parte final, そして最後に、 les invito lo que dice la palabra de Dios. イエス様に書いてあることを私は言いたいです。 Paraos en los caminos y preguntad por las sendas antiguas イエス様の御言葉に従ってくださいと。 y andad por ellas. そしてその道を歩めと。 Yo les invito en esta noche como parte final. 私が今日最後に言いたいことは、 Qué bueno que cada uno de los que me están escuchando esta noche このライブを聞いている人たちが、 se atreviera a orar de una forma concreta, また違う方法でお祈りしてほしいと願っています。 pues de la única manera que podemos andar en el Espíritu なぜなら私たちが霊的に生きられる方法は、 y no satisfacer los deseos de la そして肉のものに求めないことは、 El mismo Señor dijo, velad y orad イエス様自身が祈り続けろと言っています。 para que no caigas en tentación. 誘惑に負けないために、 Cuando vuelvas a salir a la calle, また外に出たとき、 necesitas seguir orando, necesitas seguir ayunando. また祈り続けて断食し続けなければいけません。 Porque no faltarán los cristianos que están orando y ayunando ahora por la pandemia. 今、パンデミックのせいで、そのおかげでお祈りや断食している人たちがいます。 Están asustados por no ser contagiados por el futuro económico. 将来の経済的なことを考えて感染しないために焦っている人がいます。 Y de pronto sus oraciones son, Señor, que se acabe esta pandemia, que se acabe todo esto y que yo no pierda mi trabajo, mi economía. もしかしたらその人たちの祈りはこのパンデミックを早く終わらせて、そして仕事に何も影響がないようにって言っている人がいます。 Y claro, todos desearíamos que se acabe esta pandemia. ¿Quién no? 確かにその通りに早く終わってほしいとみんな願っているはずです。
Pero hermanos, también necesitamos sacar tiempo para pedir santidad, para pedir más temor de Dios, para oler más a la santidad de Dios. でも私たちはそれとは別にイエス様に対して清さとイエス様の御言葉に対する恐れを求めなければいけない。Porque el Señor no se va a meter a darnos lo que nosotros no le pedimos que nos dé. イエス様は私たちに私自身が求めていないことを与えることはありません。Yo te invito esta noche, 今日私が言いたいことは、si tienes problemas con tu carne, あなたの肉によって何か問題を抱えている porque の el は、 enemigo más grande なぜなら私たちの最大の敵 para que は、 tú seas un santo, un fiel, un consagrado, あなたが清い人生を送るために邪魔するものは、 es tu propia carne. あなた自身の、あなたの肉 No なの。 busques culpables por tus derrotas 自分の失敗を誰かのせいにしないでく o ださ por い。 tus fracasos espirituales. あなたの霊的な失敗も誰かのせいにしないでください。 No digas, yo no me he preparado para la venida del Señor. 私はまだイエス様の再臨に Es ま que だ準 mi 備していない。 papá, mi mamá, mi esposo, mi esposa. 私の父や母や妻や夫が、 Atrévete esta noche a decir, Señor, la carne no quiere andar por las sendas antiguas. Atrévete a decirle, Señor, necesito que me des autoridad espiritual sobre la carne. 肉によって生きたくないと。 Atrévete a decirle, Señor, quita todo lo que me aleja de ti. あなたに対して邪魔しているものすべて取り去ってくださいと。 Atrévete a decirle, someto todos mis pensamientos a tu palabra. 私の考えをすべてあなたに委ねますと。 Pues la palabra de Dios dice, sujetando todo pensamiento a Cristo. イエス様の御言葉には私たちの考えがイエス様に Señor, 従ってなければいけ resucita ない mi espíritu en esta hora. イエス様は私の霊を蘇らしてくださいと祈ってください。 Conviérteme en un cristiano sensible a tu venida. あなたの再臨に敏感になれるクリスチャンにしてくださいと。 Porque hay dos cosas que nos esperan. そう願ってください。 O la muerte 私たちに待っているのは死か o la venida del Señor. イエス様の再臨かどちらかです。 Y como dije en estos días, 私が最近言っているように、 todos llevamos la lápida en la espalda. 私たちはいつも準備していなければいけません。 Algunos hermanos en Europa se fueron con el Señor. ヨーロッパのある兄弟姉妹たちはイエス様と一緒に Y esto nos tiene que mover que una de las dos cosas nos espera. さっきも言ったように、このどちらか二つが私たちの人生に待っていることです。 O partir con el Señor イエス様と一緒に行って死ぬか、 o esperar su venida. イエス様の再臨を待つか、どちらかです。 Esta tarde tuve una experiencia muy bonita y con esto termino. 今日私がお昼に体験したことなんですが、 Vino a mi mente mis padres. 私の考えに自分たちの両親を思い出しました。 Cuando muy grave. Mi padre estaba muy grave. 私の父はすごい、大きな病だったんですが、 Llevaba 6 meses en cama. 6ヶ月も病院に入院していて、 Y estábamos orando que el Señor lo sanara y lo sanara y lo sanara, porque solo tenía 68 años. イエス様にどうか彼を癒してください。まだ彼は68歳で若いですと祈っています。 Pero un día orando, Dios me dijo, me lo voy a llevar. でも私がある時、祈っていった時に、イエス様は私に彼を連れて行くと。 Y yo viajé a la casa de mis padres. そして私は両親の家に行きました。 Y Dios me dijo, entrégame el espíritu de tu padre a mí. そしてイエス様はあなたの父の霊を私に与えろと言いました。 Y yo llegué a mi casa そして私が家に着いた時、 y lo vi que estaba sufriendo un poco. そして彼を苦しんでいる様子を見た時、 Él no reconocía. 彼は何も認識することがで Sus きませ ojos んでした。 estaban cerrados. 目を閉じていて、 Lo tenían con oxígeno. 彼は酸素で繋がれていて、 Entonces yo le dije a mi hermana, そして私はお姉ちゃんに、 que no es convertida, 彼女がクリスチャンではないですが、 vamos a entregar el espíritu de mi padre a Dios. 私の父の霊をイエス様に捧げようと言いました。 Mi hermana dijo, ¿estás loca? 私の姉は、
おかしいんじゃない頭と。¿Qué quieres decir? ¿Que mi papá se muera? じゃあ私のお父さんを殺したいの？ Le dije, no, él no va a morir. 私は、いや、彼は死ぬ Él ことも pasa ない。 a una vida mejor. もっとより良い命に変わるんです。 Mi hermana no quería. 私のお姉ちゃんはそれは嫌だと言ってい Mi ます。 padre solo tenía 68 años. 彼はまだ68歳で、 Y yo le dije, déjame preguntarle a él 私はお父さんに最初聞いてみると言いました。 si quiere que entregue su espíritu a Dios. もし彼がそう望んでいるなら、 Y me dijo, bueno, hazlo. そしたら彼はじゃあそうしてと言いました。 Mi papá no hablaba, 私の父は話しませんでしたが、 no reaccionaba. 何もリアクションもしませんでしたが、 Pero cuando yo me acerqué al oído y le dije, papá, でも私が彼の耳に近づいて、お父さん、 ¿usted quiere que yo entregue su espíritu a Dios? あなたの霊をイエス様に捧げてほしいですかと聞いたとき、 Abrió sus ojos, 彼は目を開け、 comenzó a sonreír, 彼は笑い、 miraba hacia arriba, そして上を見て、 decía, yo veo ángeles que me esperan. 私は私のことを待っている天使が見えると言っています。 Y a las 12 horas completicas, そして12時間経った後、 se fue yendo, el Señor se lo fue llevando. イエス様は彼をどんどん彼のもとに連れて行きました。 Se fue en paz, 彼は平和のもと行きました。 se fue en tranquilidad. 彼は落ち着いて行きました。 Pero es que cuando él iba a ayunar, なぜなら彼が断食をしに行くとき、 se arrodillaba a las 6 de la mañana, 彼は6時にひざまずいて、 paraba a las 12 y leía la Biblia de 12 a 2, 午後の12時から2時まで聖書を読み、 y a las 2 volvía a orar そして午後の2時にもう一回お祈りを始め、 hasta las 6 de la tarde. 午後の6時まで祈っていました。 Años después, 数年経って、 mi madre se enferma, 私の母が今度は病気になり、 la llevan a la clínica 病院に連れて行ったとき、 y en cuestión de 4 o 5 horas 4、5時間経ったとき、 partió a estar con el Señor. イエス様のもとに行ってしまいました。 Pero cuando los médicos salieron a darnos las noticias, そして医者たちが私たちにその訃報をお伝えに来たとき、 dice el médico, 医者が言っていたのは、 su madre era cristiana, あなたの母はクリスチャンでしたと聞いてきました。 ella murió cantando y alabando a Dios con una sonrisa hermosa. なぜなら彼女はイエス様を神様を賛美しながら死んでいったと、亡くなったと言いました。 Ella se preparó también para esa hora. 私の母はそれに対して準備していたので、 Vamos a orar. 今からお祈りをしていきたいと思います。 Vamos a decirle al Señor que nos prepare, イエス様に私たちを準備してくださいと que 言っ nos てください。 sensibilice. 私たちが彼の再臨に敏感になるように、 Porque así como ladrón en la noche, なぜなら夜の泥棒のように、 cuando menos esperamos, 私たちが思いがけない時に、 así va a venir el Señor. イエス様の再臨は来るのです。 O la muerte nos puede sorprender. それか私たちの死が待っているかもしれません。 Preparémonos para el encuentro con nuestro Dios. イエス様と会える日までそのために準備しましょう。 No estamos jugando a iglesia. 私たちは遊んでいるわけではありません。 Estamos esperando a Jesucristo. イエス様を待っているんです。 Bendito Dios y Padre Celestial. Te doy gracias por tu palabra esta noche. Te doy gracias por tu misericordia. Yo sé que tú estás en cada hogar en Japón y donde quiera que cada persona está escuchando este mensaje. Señor, tú conoces cada corazón, cada vida. Salva a alguien esta noche, libera a alguien esta noche, transforma a alguien esta noche, limpia a alguien esta noche. Señor, tú vas a venir por una iglesia santa, por una iglesia limpia, sin mancha, sin arrugas, sin contaminación. Santifica a tu pueblo, limpia a tu pueblo, libera de amargura, de resentimientos, de enojos, de mundanalidad, de orgullo, de altivez, que podamos entender lo que dice tu palabra,
que en todo tiempo sean blancos nuestros vestidos y que nunca falte ungüento sobre nuestra cabeza. Prepáranos para el encuentro contigo. Yo te lo pido en esta noche. Da corazones sensibles. Quebrántanos, Señor, que podamos ver esto que está pasando como una plataforma que nos está anunciando que tú vas a venir, Señor. Te lo pido en esta noche. Prepáranos en el nombre de Jesús de Nazaret. Amén. Amén.